ka ang Vishnu Jomatia ani loge tongo chini TTJS nengui warriors bumung ka ke Shaktiman Devarma tini hai update rolai ni ma family te hamare rolai ni hine kita ko Hyderabad Telangana state rolag ma arinai mung ke Amindra Devarma boyas ke 29 bosor para ke dumti para jago mandai am sainingui mia buni mangga thina sing rohlai ni rohmani tinin bising tinin salo success singkha ani bagai belen jot tonu patle ham emaro khas khai sini TTJS ni taifang Bijay Devarma sar sini Amor Kishore Jomatia sar te jot sini warriors sikla bodol sono bai patle ya bai maya paro belen active khai jot khabak sake samu kalai mani bising tini sing o samu success khai maka ya oras no especially babe suwa khonai rono belai ni papai ya hambai maro chini UTF ni organization ni takuk sojol Devarma sarno bahai ni belai ni papai hambai maro kedo gete chini Bangalore team ni takuk dines no bahai no belai papai ya hambai maro tumni ke borong ni suwa sumana iseng chini takuk Amindra ni manta thina te prahasteo tini rohoi success khai maka ke borong ni special na hambai marbo special hambai ge sini te prasa thansa Hyderabad ni je sini member warriors joto okra sakra jeng joto pal family ri sam khai to mani bagai balai ni khasrang jak ngete amai khene buskango tanglai thanglai no ge joto no kerengdi hinai koine khas khai koine chini tiprasa ngai Hyderabad Telangana state tongnai rokno chini tiprasa thansa Hyderabad kerna bagai joto no koijo te asno hambai joto no tiprasa rokno joto no na kelmo Hyderabad tongnai tai chini tiprasa tongnai rokno okra sakra rokno chini Amarendam Devarma jilang ma jon ne khobar ta sare successful nena ko bine ko problem ka ko sare chene jon na kusi kada yang apa nama sawo tiprasa an saine bisa hadir ke hospital ko mai joto na tai chini guru ko dei ang to ase ko khana mo sumya dini bumi sini cengai leng laja tai thaisa thai ni sini guru mo tai tambai halo dei wase ni man tamang Hambai hambai joto no kusuka sini sing Hyderabad Telangana state of sini takuk sam khaidan tagai sini lakmar bani sini te prasa thansa Hyderabad ingo ini kono te prahas te ro holai ni bagai sini sai ko ta proses success baika sini chairman sa ko paham sai ka no labai kala Kemudian sini tiba-tiba orang sama je jaga mana tongtong thansa o guru baik kerana ni norok sai ko beti jara ini sino subah ronai YTF ni sojol Devarma masano bahai na bolai na papai hambai maya paro ke asan kok sawi ang dorok na sini yud ni parsa sini inawa kok sawi minta adel sari ka ham joto ti parsa tongai rongono sini ini tin takok Amindra Kama bai sing kini sapai lajak sini yud ni hoje sini group ni hoje upajak sing aram bisingo sini 10,000 bai bukur bai kha UTF ni hoje boy salai ka hamai sai oi bos no 5000 nang da amono mono bo bilai bilai ka hambai sing o subai to mom bagai te group ni borong no tei tono hambai ya par asat no amgo bulia joto no hambai kini Hyderabad ni prasa thansang nai rona amgo hambai mara khatini tam bale borok tongai nang kini an dalam tanai mano tirpura wa yang yakai sing kuno khanya ko kare yang no kibi ma kalang ko sogoi ako kuno mate tei kisa sekang panon daro songote kisa khobor mung khakai an dar no basi re mang kamu tabuk je tongai ro tabu ya daro songbai je borok bai kerengdi tarpore je kuno problem khakai norok kol khaji tarpore oma hanya problem solve ngai norong bagi sampai chalo bhai